Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Башҡортостан Республикаһының спорт министрлығы Сибай ҡалаһының Ирәндек был һарайына шәп бүләк яһаны. Етәкселек һәм спортсылар яңы уҡыу йылы башында учреждениела уңайлы шарттар тыуҙырылыуға ифрат шат. Канадала етештерелгән Олимпия боҙ йәйеү машинаһы боҙ япмаһын шып-шыма килеш тоторға ярҙам итә. Ул иң беренсе сиратта боҙҙың сыйылып бөткән өҫкө ҡатламын йыйып алып, бункерына ебәрә. Шулай уҡ ул боҙҙо йыуа, коньки ныҡ сыйылған урандарҙы ямап, боҙ ҡатламын тип-тигеҙ итеп тергеҙеүгә булышлыҡ итә. Министерство спорта Республики Башкортостан нам сделало подарок. Это ледокомбайн новый. Ошында елле бүләк өсөн республиканың спорт министрлығына ҙур рәхмәт белдерәм. Бынан ары боллар боҙ һарайында спорт менән ихлас шөғөлләнер, рәхәтләнеп ялтырыбыҙҙан шыуыр, ярышыр дип ышанам. Шулай уҡ Олимпия машинаһының тағын бер өҫтөнлөгө бар. Ул бысаҡтарҙы үткерләй. Быға ҡәҙәр беҙгә бындай хеҙмәтте Учалы ҡалаһы оҫталары күрһәтте. Хәҙер үҙебеҙҙең агрегат бар. Был эшебеҙҙе күпкә еңеләйтәсәк. Боҙ һарайы быйыл йәй күп кенә үҙгәрештәр кисерҙе. Боҙ япмаһы иретеп, яңынан туңдырылды. Әле килеп яңы ҡормалдар ҡайтарылды. Тиҙҙән хоккейсылар, конькиҙа фигуралы шыуыусылар, уҙышыусылар, шорт-трек секцияһында шөғөлләнеүселәр сираттағы миҙгелде асып боҙға сығасаҡ. Күнекмәләргә ихлас йөрөгән балалар төрлө кимәлдәге спорт ярыштарында алдынғанлыҡты бер кемгә лә бирмәҫ дип ышанабыҙ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Нияз Мирхайҙаров, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡала хакимиәте етәкселеге урындағы ире һәм бәләкәй эшҡыуарлыҡ вәкилдәре менән бизнес иртәнге аш уҙғарыу инициативы һаман сыҡты. Бындай рәсми булмаған ултырыш йәштәр өсөндә, күптән эшмәкәрлектәре уңышлы барған эшҡыуарҙар өсөндә бер дә йотошло. Рәсәй төбәктәрендә бындай бизнес иртәнге аштар күптән уҙғарыла. Хәҙер беҙҙең ҡала эшҡыуарҙары ла уны ғәмәлгә индерә башланы. Рәсми булмаған шарттарҙа һөйләшеүҙәр тармаҡ вәкилдәренә эшмәкәрлекте барышында килеп тыуған киҫкен мәсьәләләрҙе хәл итергә, кәңәшләшеп эшләргә ярҙам итә. Шулай уҡ ҡала бизнес шерифы тәғәйенләнде. Был вазифаны Сибай ҡала хакимиәтенең башлығының инвестиция, эшҡыуарлыҡ, ер һәм мөлкәт мөнәсәбәттәре буйынса урынбаҫары Ольга Шаранова башҡара. Мы решили завести традицию в нашем городе. Это бизнес-завтраки, бизнес-обеды или даже бизнес-ужины. Ҡалала бизнес иртәнге аш, бизнес төшкө аш, бизнес киске аш уҙғарыуҙы матур юлаға әүерелдереүгә иҫәп тотабыҙ. Әле беҙҙең беренсе ултырышыбыҙ бизнес иртәнге аш рәүешендә үтте. Был юлғы осрашыуҙа маркетплейс йүнәлешендә үҫеш буйынса фекер алыштык. Йәштәрҙе эшҡыуарлыҡты башлағандағы ауырлыҡтар ҡыҙыҡһындырһа, был өлкәлә ярайһы уҡ уңыштарға өлгәшеүселәрҙең дә әйтер һүҙҙәре байтаҡ. Тәүге ултырыш Урал аръягының эшлекле донъяһы бизнес үҙәгендә ойошторолдо. Отчет яһауҙан, доклад, рәсми сығыштарҙан ары торған дуҫтарса мөхиттә аралашыуҙа һәр кем асылып, күңелендәген әйтә алды, борсоған проблемаларҙы күтәрҙе. Бында шулай уҡ эре һәм бәләкәй эшҡыуарлыҡ вәкилдәренә үҙ тармаҡтарына кәрәкле партнерҙар табыу, инвесторҙар, клиенттар йәлеп итеү, белгестәр саҡырыу мөмкинлеге лә тыуҙы. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Кадаева, Илдус Сүрин, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Ҡалабыҙҙа Сибай прививкалы акцияһы тамамланды. Унда ҡатнашып бүләк отоусылар үҙҙәренә тәғәйен бүләктәрҙе алып бөттө. Акция ахырына етһә лә, ҡалала COVID-19-ға ҡаршы вакцинация дауам итә. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Сибай прививкалы акцияһын ойоштороусы Мәрхәмәтлек фонды 3 этаптан үткән сара барышында 52 приз уйнатты. Йәй уртаһында башланған отош 31 августҡа тиклем дауам итте. Унда ошо аралыҡта COVID-19 сиренә ҡаршы прививка яһатыусы 252 кеше ҡатнашты. Отош барышын Сибай телевидениеһы аша һәр кем күҙәтә алды. Кеше исеме яҙылған купонды барабан эсенән студиялағы бала осраҡлы рәүештә һайлап алды. Приздар уйнатыу барышын эксперт комиссияһы айырым контролдә тотто. Һуңғы тәүлектә Сибайҙа коронавирус сирен 14 кеше йоҡторғаны, 1252 кешегә ковид диагнозы ҡуйылғаны, 942 кеше һауыҡҡаны. Йоғошло сиргә вакцинаның компонентаны 13941 кеше һалдырһа, 12372 кеше иммунизацияның тулы курсын үткәне. Әлеге ваҡытта ҡаланың ковид госпиталендә 101 ауырыу дауалана, шуларҙың 13-ө реанимацияла ята. Сибай үҙәк дауаханаһы белгестәре халыҡ араһында мәкерле ауырыуға ҡаршы прививка яһауҙы дауам итә. Ҡалала прививка ҡаҙау буйынса стационар, шулай уҡ мобиль пункттар уңышлы эшләй. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәруаз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!